J'ai besoin du code du Claude, Claude. Le code de Claude. Claude. De quoi ? J'ai besoin du code de Claude. Mais tu parles quelle langue, là ? Je parle français, Claude. J'ai besoin du code de Claude. Non, mais moi, j'entends du clou, du clou, du clou. Mais tu es cinglé, hein ? Non, je suis pas cinglé. Dis-moi, tu me parles comme une vieille folle et tu m'engueules en plus. Je t'engueule pas. Ah. Bon, j'ai besoin du code du Claude. Du clou de Claude. J'ai besoin, ok, j'ai besoin de la suite des numéros qui forment le mot de passe afin d'accéder à l'espace de stockage en réseau, hein, là où on a les factures dématérialisées. Baba ? Ah, le code du cloud. Oui, cloud, cloud. Eh, oh, ben dis-le. Iè, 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 hè cusì. Sò statu incù u bodyguard di France Gall, iè. Oh. Eh bè, stu mi credi micca, vai dumanda. Ah, hè mortu France Gall. Ah, tu hai sempre una scusa. Allora, vai dumanda à Johnny. Dai, vai dumanda à Johnny. Vedi u prublema ch'aghju avutu à u ghjinochju cù st'Indi. Eh bè, hè una balla persa quand'era più bruttettu. Iè. Una balla persa, va bè. Chì va bè, hè persa, hè persa, nò? Tù, quant'à mè, mi pigli per un mitù. Dai, t'aghju da dà u so numeru, aspetta. Oh, hè mortu ancu Johnny! Allora, allez, allez, torna una scusa, torna. Dai, hè un affare. Ancu assai chì tù sì micca statu u mio bodyguard. È perchè? Perchè sò tutti morti, sò una malacella. Ah. O Mona, sò in traccia di scrive per l'attellu di teatru, dimmi u to parè. Allez, leghji. Allora, vogliu fà vede a superficialità di a sucetà di cunsumazione, a perdita di valori. Oh, mi stai à sente? Iè, ti stò à sente, calmati. Allora, ghjè a storia di una femina chì campa in paese, chì studia in Corti è incappa una chè u so telefonu è a so maghjina nant'à e rete suciale, chì ùn stà mancu più à sente a ghjente quand'ella li parla di qualcosa impurtante per ella. Allora ti piace? Ah, veramente? O sore mi dumanda cumu tù fai à truvà tuttu què. Mi dumandu anch'eiu. Eccu, oh, nò, nò, nò. Bon. Oh, cumu poi leghje ste cunnerie quì? Chì cunnerie? Ah, u to librettu, oh, conta n'importa chè. Cum'è cosa? È cum'è cosa, dai, va. Je n'ai plus de flatulences depuis que j'ai supprimé le gluten. Le sucre, plus addictif que la cocaïne. Eh ouais, ouais, oh. Les sulfites dans le vin blanc, migraine garantie. Sò fatti scientifichi. Ma ùn importa chè, oh. È chì cosa hè? Sò canistrelli ch'aghju fattu per voi. Ah, ricetta di u to paese? Nò, sò canistrelli anti-AVC. Ah bon? È cosa vole dì? Vole dì senza glutene, senza zuccaru, senza vinu biancu. Ah, senza canistrellu. Stammi à sente, mi ricorderai perchè chì u to maritu t'hà lasciata, nè? Tandu, vecu una sola sola à u cuntuaru, è chì beie un colpu. Allora Jojo passa, li s'arremba è li dice: "A bellezza ci hè in ogni scornu, ma ùn pensava micca à truvalla quì in sti lochi, vera?" Oh, è chì t'hà dettu? È nunda, hè stata impalaficchita custì. Allora mi s'arremba appena di più è li dicu: "Eiu sò in posta è aghju dui letti soprapposti, va bè?" Oh, tamanta cacciata, l'hè piaciuta, nè? Ùn la sò, ma hà dettu: "Eiu aspettu un omu." Allora eiu m'avvicinu, pensava ch'ella vulia, vera? Ma ella aspettava veramente u so omu. Iè, ma fà cù un madale di 2 metri è mezu, custì, nè, 150 chilò di musculi, cù un anellu in i nari, vera? È mi dice: "Lascia corre u pesciu, hè a mo moglie." È tù ùn hai dettu nunda? Nò, l'aghju pigliatu per l'anellu custì, è li aghju dettu: "Senti, allora cambia moglia, va bè?" È tandu... Hà sunatu è ti sì svigliatu. Iè, quasi nò, l'avia apertu cum'è un polpu è mi n'era andatu cù a so moglia, va bè. Ma ellu, hai chì sò ritrovu! È chì d'altru era stanotte? Oh, induve hè a mo salata di quinoa? L'aghju manghjata eiu. Cosa? Postu chì tù hai manghjatu l'ultima turtelletta di fraule, aghju manghjatu u to quinoa. Ma ùn ti piaci mancu appena u quinoa? Hè vera chì schifeghju, ancu appena randu. Ma hè cusì bella a vindetta. Cosa hè quì torna, st'invenzione quì? Redalf, enceinte connectée. Cosa? Senti bè. Redalf, quelle heure est-il ? Bonjour Orlando. Il est 9h47. Ok, possu dì anch'eiu, hè più in furia chè ellu. Oui. Redalf, c'est quoi mon agenda aujourd'hui ? Ùn avete nunda à fà. Vous n'avez pas d'événement prévu aujourd'hui. Vidite, ùn ci hè nunda. Tù, mi poi dì à chì vighjezza gira a Terra intornu à u sole? Eiu ùn sò micca una macchina, eh? Redalf. La Terre se déplace à la vitesse de 107 000 kilomètres par heure autour de son étoile, le Soleil. S'è vo truvate chì hè megliu di parlà cù l'ovu di a gallina bianca quì, invece d'una vera persona, vi lasciu, ma li dicerete di pulì u fornu, nè? Cette jeune femme a mauvais caractère. Sò d'accordu cun tè, o Redalf, eh. Bravu, Redalf.